Apa ini, Dek? Mainan. Mainan apa? Mainan mobil Di mana belinya? di Mister DIY. Oh iya, Abang, apa ini, Bang? Polis stasiun. Oh, sama dengan Adik? Tidak. Enggak. Tapi sama juga. Oh iya. Mama ngapain? Wow. Ya, buka, Dek. Cepat. Nih, nah ini. Ya, jangan dirobek. Ini. Come on, Dek, buka terus. Wow. Tarik. Tarik terus. Wow, ye. Coba tengok dulu. Nah, udah. Abang lagi. Ya. Nah, terus. Wow, ye. Ada mobilan. Nah, nanti jadinya kayak gini. Iya. Hmm. Caranya kan kalau mau pergi naik ini, Bang. Oh iya, saya mah. Kayak mana? Terus susunkan terus sendiri. Susunkan terus. Kan di sana luas tempatnya. Apa? Ini backgroundnya. Ayah mah ayah. Mana backgroundnya di sana? Oh iya. Sepeda. Oh iya. Udah, Boh. Ya. Bilang dulu. Bilang apa? Itu ayah sama mama. Makasih mama sama ayah. Makasih mama sama ayah. Adik bilang apa? Maka adik mau bilang makasih. Ya udah ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.